សូមសួស្តីបងប្អូនអរគ្នាថ្ងៃនេះសុខសប្បាយដែរទេបាទថ្ងៃនេះលោកគ្រូសុខសប្បាយជាធម្មតាទេណាបាទសូមអរគុណច្រើនចំពោះអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលតែងតែយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់នឹងការបញ្យល់មេរៀនរបស់លោកគ្រូណាបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះមេរៀនលោកគ្រូមានមេរៀនចែករំលែកដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាបន្តទៀតគឺទាក់ទងជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ទៅលើ adjectives ហើយនិង adverbs បាទតើពីរនឹងខុសគ្នាយ៉ាងណាណានៅពេលដែលយើងប្រើប្រាស់ពួកគេនៅក្នុងប្រយោគណាអញ្ចឹងចង់ដឹងច្បាស់សូមអ្នកទាំងអស់គ្នាតាមដានការបង្រៀនរបស់លោកគ្រូនៅក្នុង adjectives បាទ adjectives អូខេអញ្ចឹងតើអ្វីទៅគឺជា adjectives បាទបើសិនជាយើងបកប្រែ adjectives យើងបកថាគុណនាមណាអញ្ចឹងយើងមើលអស់គ្នាថា adjective ឬក៏គុណនាមហ្នឹងមានអីយ៉ាងណាណាអូខេសម្រាប់មើលអស់គ្នាតាមបាទ an adjective describes a noun so an adjective describes a noun អញ្ចឹងមានថាគុណនាមហ្នឹងគឺវា describe នេះមានពណ៌នាមទៅឲ្យ noun ហ្នឹងគឺនាមណាអញ្ចឹងមានថាគុណនាមគឺវាពណ៌នាមទៅឲ្យនាមណាអញ្ចឹងពាក្យទាំងឡាយដែលវាពណ៌នាមទៅឲ្យ noun ឬគុណនាមគឺជាគុណនាមអូខេ for example I have a big dog okay I have a big dog អញ្ចឹងយើងមើល big ដែលគូដាក់ highlight ผม big dog បាទ big នេះយើងទៅទុកជា adjectives ហេតុអីបានយើងកាត់ទៅជា adjective ដោយសារវាពណ៌នាមទៅឲ្យនាមមួយគឺ dog បាទឆ្កែណាឆ្កែហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចបាទឆ្កែហុកអញ្ចឹងគឺថាហុកវាពណ៌នាមទៅឲ្យឆ្កែនេះដែរអញ្ចឹងបានគេថា big is adjective and dog is a noun okay and another example he is a careful driver he's a careful driver okay so careful បាទគឺជា adjective ដែលសារពីពណ៌នាមឲ្យ noun មួយនាមមួយគឺ driver អញ្ចឹងគឺអ្នកបើកបរដែលប្រុងប្រយ័ត្នណាអញ្ចឹងដែលប្រុងប្រយ័ត្នគឺពណ៌នាមឲ្យ noun នេះគឺ driver I just bought a new house I just bought a new house អញ្ចឹង new បាទ new នេះថ្មីបើស្អីគេថ្មីពាក្យថ្មីពណ៌នាមឲ្យ noun មួយគឺ house បាទគេ new house ផ្ទះថ្មីណាអញ្ចឹងខ្ញុំទៅតែទិញផ្ទះថ្មី and another example he's a good student she is a good student អញ្ចឹង good គឺជា adjective ណាវាពណ៌នាមទៅឲ្យ noun មួយគឺ student it is a fast car it is a fast car អញ្ចឹង fast នេះគឺជា adjective គឺវាប្រើដើម្បីពណ៌នាមទៅឲ្យ car ក្នុងប្រយោគនេះណា fast លឿនណាបើនិយាយជាពីឡានលឿនគ្រឿង it is easy homework it is easy homework easy បាទ easy នេះគឺជា adjective ដែលសារពីពណ៌នាមទៅ homework មិនយ៉ាងម៉េចបាទ homework ហ្នឹងគឺមានលក្ខណៈងាយស្រួលណាអញ្ចឹងវាដាក់ដល់ទៅនឹង adjectives ហើយយើងមកគុណនាមមានលក្ខណៈបែបហ្នឹងណាហើយជាទូទៅយើងប្រើ adjective នេះដាក់នៅពីមុខនាមមួយយើងណាបាទនៅពីមុខនាមយើងឃើញអូខេហើយបាទអូខេហើយបន្តមកទៀតយើងសិក្សាទៅលើបាទ adverbs បាទដែលយើងបកថាគុណកិរិយាណាអញ្ចឹងតើអ្វីទៅគឺជា adverbs បាទ an adverb describe a verb អូខេអញ្ចឹងគុណកិរិយាឬថា adverb ហ្នឹងគឺវាពិពណ៌នាមទៅឲ្យ verb វិញបាទពិពណ៌នាមទៅឲ្យ verb ណាអញ្ចឹងសូមមើល example ណាពិពណ៌នាមទៅឲ្យ
verb before new verb before new bài nhé. Okay, example. She ran quickly. She ran quickly. So quickly cứ chỉ adverb và chẳng bị describe the adverb nữa na. Và này describe the adverb của chữ rain. Rain cái một bị rắn chẳng rain mình là niên đa dạng mạch cứ đa đòi cứ đa dạng lươn và chẳng mình là adverb ấy bị ai trở lại một số mỗi từ house nữa Việt Nam dạng này có niên rất dài Việt NamคือViệt Nam lươn nó trong dạng lươn nóคือตัวเอาvừa okay rain he drives too fast ai cho ta fast lươn á Then fast cứ we modify để có we describe how it drives và cột bạc bò dạng đúng này cột bạc bò đúng này fast chỉ adverb okay we slowly walk slowly to work yesterday okay? We walk slowly to work yesterday so slowly but then slowly the key adverb is we modify the how walk đà dạng mạch mà taยืดrồi dạngยืดđó cứ chỉ adverb. Okay, the last example. Last night I left the party immediately when I got a phone call from a stranger. Và immediately liền đó. Cái liền cứ bị modify adverb verb bây giờ mình đã cứ left mà bị live chạy đó. Chứ cứ trong ban chạy trong liền nhé. Và immediately nó cứ modify bị left này. Và chẳng chỉ chạy trong thì mình là adverbs đó. Ai một đặc công kể ra cứ ra đầm bấy cứ cả before near là verb và đôi khi khởi nó không nói sao đó. Thì ai đã biết là thằng trong của vô rồi đã bị vô copy kể sao và cái tăng miền bay song khăn ai biết là đang bị vô nên thằng trong của vô thì này cứ chỉ bây giờ cô đã tông cho mọi người adverbs và một học miền trong đó rồi mình sẽ có ai số bản một lầnបន្តvề và xong click chui subscribe để ủng hộដើម្បីលោកគ្រូមានកម្លាំងចិត្តក្នុងការលើកយកចំណុចវីដេអូផ្សេងៗទៀតមកចែកlạiជូនដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាណាអញ្ចឹងយើងទៀតតកតងទៅនឹង adverb or adjectives បាទតើវាយើងគួរប្រើវាជាគុណកិរិយាឬក៏ជាគុណនាមណាអញ្ចឹងនេះគឺផ្ដោតទៅលើ regular adverbs. So to form regular adverb, add ly okay, to the adjective and the words ending in y change to I l. Okay, change y to I l y. E l y. Như là tôi provide này, chính chỉ I trong hàm ly này mà nó vài đấy lì đấy chứ nhưng mà đấy cứ chỉ tôi tới nghe là bị bật cao nơi ở cái thằng adverb nó thom đá cứ cái bật cao thì bán adverb cứ như ai bật cao thì bán cứ tam giác cao bằng hàm lý từ lờ adjective của họ là adjectives rồi chúng bị mỗi từ quick chẳng chúng hàm lý đó thì chỉ adverb vậy ta bị chỉ adverb nó how to biết thì chỉ adverb nhưng ai có đồ bán á và đồ mấy đồ bị adjective thì chỉ adverb tam giác cả time bị ly thì chỉ quickly và lướn như đó nữa và adverb mình là cái time bị chàng slowly cái đấy adjective một time dứt đấy adverb chàng dứt badly và across carefully
đây dục chật cực đó jam dục chật cực đó real really đại bất jam đó immediate immediately phim từ có bằng toán đi còn phim easy easily easilyនេះមានន័យថានេះយើងឃើញមាន y ណាអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើជា c ទៅបានគឺយើងត្រូវដូរ y ហ្នឹងទៅជា I ហើយយើងថែ ly ណា ly ទីអាចអង្គមើល example បានឧទាហរណ៍ she walks slowly ទេ slowly យើងមិនអាចបានថា she walk slow បានទេហ្នឹងដោយសារ slow ត្រូវ modify ទៅឲ្យ verb អញ្ចឹង modify ទៅឲ្យ verb តែខាងត្រូវតែប្រើ adverb អញ្ចឹង adverb របស់យើងគឺ quickly បើយើងដាក់ទៅ slow វាជា adjective អញ្ចឹងមិនត្រូវទៅ he drive carefully he drive carefully ទៅប្រើជា adjective ត្រូវទៅប្រើជា adverbs បាទ adverb ភាសាវា modify ទៅឲ្យ verb drives it is an easy task បាទ easy task នេះបាន easy នេះបានជា adjective ណាយើងត្រូវប្រើជា adjective មិនទៅនឹងមិនត្រូវប្រើជា adverb ទេដោយសារវាប្រើក្នុងប្រយោគនេះគឺដើម្បី modify ទៅឲ្យ noun នោះគឺ task គេឧទាហរណ៍ចុងក្រោយក៏និយាយដែរគឺ it is a slow train បើ slow ហ្នឹងគឺជា adjective វា modify ទៅឲ្យ noun ណាហ្នឹងតកតងទៅនឹង regular adverbs ដែលយើងត្រូវការ timely ណា timely ហើយបើសិនជាមាន y យើងបដូរ y ទៅជា I ហើយចាំយើង timely ទៅក្រោយណាបាទសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាយល់ចំណុចនេះអូខេអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីបងប្អូនអស់គ្នាស្ដាប់ការបញ្យល់របស់លោកគ្រូរួចហើយតើបងប្អូនអស់គ្នាមានចម្ងល់ទេអាចយល់បានទេទៅលើការប្រើប្រាស់adverb ហើយនិង adjective នោះបាទបើសិនជាបងប្អូនអស់គ្នានៅតែមិនទាន់យល់នឹងការប្រើប្រាស់ទេបងប្អូនអស់គ្នាអាចព្យាយាមមើលវីដេអូសារចុះសារឡើងរហូតដល់បងប្អូនអស់គ្នាគិតថាអូខេយល់ហើយណាហើយបងប្អូនអស់គ្នាអាចអានសៀវភៅបន្ថែមទាក់ទងនឹង adjective និង adverb ណាបាទយើងអាចស្វែងរកទៅសៀវភៅឬក៏ក្បាលទៅសម្រាប់បងប្អូនគ្នាដើម្បីសិក្សាណាអញ្ចឹងលោកគ្រូមានមួយចំណុចទៀតជាចំណុចចុងក្រោយបាទគឺទាក់ទងទៅនឹង irregular adverbs បាទយើងធ្លាប់បានដឹងហើយថា verb វាមាន regular verb និង irregular verb បាទចំណែកឯ adverb ដូចគ្នាដែរគឺ regular adverb នៅក្នុង slide មួយនេះគឺយើងថែមពាក្យ ly ណាថែមពាក្យ ly លើ adjective ចំណែកឯ irregular adverb នៅទីនេះបាទគឺវាអត់ថែម ly ទេគឺវាផ្លាស់ប្ដូរដោយខ្លួនវាតែម្ដងបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូលើកយកចំណុចខ្លះមកបង្ហាញណាទាក់ទងជាមួយនឹង irregular adverbs យល់ adjectives នេះ adverbs បាទ adjective good ល្អទៅជា adverb មិនអាចដាក់ goodly ទេយើងត្រូវដូរវាយើងត្រូវចងចាំគឺ good well ល្អយ៉ាងល្អណាស់ចំណែកឯ fast បើសរសេរដូចគ្នាណាដូចគ្នាប៉ុន្តែការប្រើប្រាស់ខុសគ្នាណាតែ fast និង adjective នេះ modify ទៅឲ្យ noun fast និង adverb នេះគឺវា modify ទៅឲ្យ verb hard ដូចគ្នាដែរបាទ late ដូចគ្នាដែរ early ដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងបញ្ចូលខាងនេះគឺប្រើដើម្បី modify ទៅឲ្យ verb ចំណែក adjective ជួនខាងនេះគឺ modify ទៅឲ្យ noun ណាអញ្ចឹងនេះបើល្អណាអបសាហើយ fast លឿនយ៉ាងលឿន hard លំបាកយ៉ាងលំបាកឬក៏ប្រឹងប្រែងណា late បាទដែលយឺតយ៉ាងយឺត early បាទមុនគេ early ឆាប់ណាគេយ៉ាងឆាប់ឬក៏ព្រលឹមអញ្ចឹងយើងមើល example តើក្នុងប្រយោគហ្នឹងមួយណាជា adverb ហើយនឹងមួយណាគឺជា adjective ណាអូខេ he sang a song well ឃើញទេ he sang a song well អញ្ចឹងពី well នេះគឺជា adverb ណាបានយ៉ាងល្អវា modify ទៅឲ្យ sang នេះច្រៀងនេះណាមិន modify ទៅឲ្យ song ទេគឺវា describe ឲ្យ sang គាត់ច្រៀងយ៉ាងម៉េចណា how
did he sing a song? How did he sing a song, right? So he sang a song well. And next example, late. I am late today. So late here, it is adverb, right? How is going to describe about the verb to be. So adverb, but sorry, not adverb, right? So và chẳng lẽ nếu mà chị adverb đó là chị adjective được sao? Adjective là thằngក្រោយcái sắp to be ចឹង late ខ្ញុំយឺតណាថ្ងៃនេះបាទអញ្ចឹង late នេះយើងមើល late នេះគឺជា adjective ណាមិនមែនជា adverb ទេ She drove fast yesterday បាទនាងបើកឡានលឿនណាស់សម្រាប់អញ្ចឹង fast នេះគឺ modify ទៅឲ្យ drove បើកជា verb អញ្ចឹង fast នេះវាគឺជា adverb ទេណាit is a good exercise good គឺជា adjective វា modify ទៅឲ្យ exercise បាទមិនបាក់ទេដល់ good ដាក់នេះឲ្យយើង and they work hard they work hard ចឹង hard នេះជាអី adjective ឬជា adverb យល់មើលបើសិនជា adjective វា modify ទៅឲ្យ noun បើ adverb វា modify ទៅឲ្យ verb អូខេចឹងចម្លើយគឺ hard ទីនេះគឺជា adverb វា modify ទៅឲ្យ work អូខេចឹងមានបងប្អូនថ្ងៃនេះមានប៉ុណ្ណឹងណាសង្ឃឹមថាបងប្អូនគ្នាយល់បាទបងយល់សូមអរគុណជួយ subscribe ណាបងប្អូនណាសូមអរគុណច្រើនសូមជម្រាបលា